Jumolo naung parjolo ma tusuk bona-bona. Dungkon i dua hadoli nami ma. Asa pir ma pongki bahul pansalongan, pir ma tondi anakku, luju-luju ma di angka pangomoan. Suang songon i ma nang di ho parumaen, asa pir ma pongki bahul pansalongan, pir ma tondim, luju-luju ma di angka pangomoan. Dison ho amang. I do. Jemput. Jangan jauh-jauh lah, dekat-dekat. Dekat-dekat aja. I do. Oke. Tapasahat ma tu hahadolinta. Jemput ma amang. Hahadoli na burju. Jadi di pomparan ni ompunta di hita ma, barita raja. Horas. Horas. Hupasahat hami ma tu hamuna hahadoli nami raja i Ompu Ratus. Asa pir ma pongki bahul-bahul ma antong pansalongan. Pir ma tondi ni anak nami dohot parumaen nami, luju-luju ma nang pansalongan. Horas, horas, horas. Unang singkop be ate saluhutna.